Je prépare une surprise pour la Saint-Valentin et vous allez me juger parce que c'est pas pour mon mec mais c'est pour mes amis. Comme ils sont tout seuls, j'ai décidé de leur faire un petit cadeau et je pense avoir trouvé le meilleur cadeau. J'ai payé ça moins de 10 € et si vous avez toujours pas deviné ce que c'est, eh bien ce sont des aimants personnalisables. Bien évidemment, j'ai décidé de les personnaliser à leur effigie avec un humour des plus douteux. On a le premier aimant Philippe Etchebest mais version coquine. Le deuxième aimant pour un ami qui passe littéralement trop de temps aux toilettes. Le troisième aimant pour un ami qui est fan de l'Attaque des Titans. Et en plus de ça, j'ai réussi à choper sa photo de son passe Navigo où on dirait qu'il est en détention provisoire. Et le dernier, il est vraiment borderline, très borderline. Je sais, on est en 2026 et vous allez me dire ah blablabla, on peut pas faire ce genre de blague. Mais moi je pense qu'on peut rire de tout mais pas avec tout le monde. Franchement, je pense qu'ils ont aimé mon cadeau. Alors Cupidon gère peut-être pas leur vie amoureuse, mais moi j'ai clairement géré la décoration de leur frigo.